Kɛ kɔr runi tëë ci wä, tëëkɛ ruac mi ca lat. Ca kɔ lat ɣöö nɛnɛ rɛy dhuaar Nuääri. Wa mi ci wäär cɛ ben, la tëëkɛ gua̱r nyiɛɛt. Te la ben raar rɛy yiëër kä bi kɛn pat, nɔ bi kɛn ɛ pat wi̱i̱ yiëër. Kɛn gua̱a̱r a tɔ̱, walɛ kɛn ɛ ben raar gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ci naath cikɛ tɔ̱ɔ̱c. Ba jɔwdiɛn ba jɛ liŋ pat kɛn pat. Nɔmɔ wala ji̱ wec la ka gɛy ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö la naath rɔ̱diɛn thiec ɛn ɣöö kɛn bikɛ ni. Kɛn te tɔ̱ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ca ɣɔn ɛn ɣöö dee gua̱a̱th da̱a̱n bikɛ thi̱n dee kä ŋa̱c. Banɛ ti ŋuan gɛy ɛ naath ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛn gua̱a̱r nyiet ti la bee ti, bikɛ ben raar gua̱a̱th mi ca ŋäc. Ɛnɔ, bikɛ wec dɔ̱diɛn kiɛ bikɛ wɛndiɛn, and then ci na ben kä conclusion dieen ni Nuääri kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ca lat ɣöö kɛn gua̱a̱r nyiet ti la bikɛ raar rɛy yiëër kiɛ rɛy puɔl. Guikɛ jɛn ɣöö kɛn dee kɛ la dee kɛ cɔl ɛn ɣöö i̱ kɛ bukni kiɛ buk. Kun a lɛ gɛy. Ji̱n mi ti kɛ ŋäc kä mystery mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ ti kɛ ŋäc mɛndan ɛ lutdɛ nɛmɛni. Ɛnɔ mi ce̱tkɛ ɣä ɛ ciɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ gua̱a̱r la bi raar kä bikɛ pat bi kɛn ɛ pat. Mɛn i̱ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn te tëëkɛ real kiɛ kɛ ka̱cni. Ɛn buk cualɛ di. Ɛnɔ kɛn wä lotdɛ mɔ kä kɔn kiɛ buk jaathin dee rɔ daan thiec ɛ nyɔk kɛn gua̱a̱r nyiet ɛ ti. Te la pat ɛ pat kɛ mɛ. Dee la kac kiɛ thuɔ̱k ɛn ma lat kɛn ɣöö kɛn la kɛn ɛ bi raar kɛ wɛɛr. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c bä. Min i̱ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö tëëkɛ mystery ti ŋuan kui̱c kɔn kɛ. Dee kɛ cɔl ɛn ɣöö kɛ aliens ni, kiɛ alien kiɛ tin kɔn tin bee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi dɔ̱diɛn kiɛ ŋu mi lɛ̱r rɔɔdɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ŋa̱c kä go̱o̱rkɛ jɛ bä ɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn. Min i̱ car min i̱ kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn alien ka thi̱n walɛ thilɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ mi go̱r dee wee kɛn kɔn diaal kä ɣöö dee yɛn tin kɔn ti la mystery tin ca ŋäc rɛy dhuaaran kɔn Nuäärɛ mɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn dee kɔn kɛ ŋa̱c ce̱tkɛ mɛn tëëkɛ mi cɔal kɛ UFO. Mi cɔal i̱di, wa rɛy nhial mi ca gua̱thdan ben thi̱n ca jɛ ŋäc, nyɔk, ca lat ɣöö ɛn UFO jɛn ɛ object kiɛ rɛy nhial mi jäl kɛ nhial kä nɛy ti kɔn gɛr kɛ jɛ cɔal kɛ kɛ alien. Alien ɛ wa bär kɛn kä ti kɛn kɛ wi̱ny mi ŋuɔ̱l ŋuɔ̱l mi bäär ku thiec la ɣöö nɛnɛ. Kä nɛy ti ti gua̱a̱r nɛn kɔn kɛ ti̱ni tin ca lat kä la lat kɛ kɔn la history ni ɛn ɣöö la kɛn ɛ ben raar yiër. Dee lot ɛn ɣöö kɛn cɛɛt kɛn kɛ Nuäärɛ ce̱t kɛn kɛ na ti kɛ wi̱c ti di̱t, kiɛ kɛ nɛy ti tëëdi. Ɛnɔnɔ kɛ cäkni kɛ ɣöö kɛ alien ca lat ɣöö kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ la cäkni kä kɔn Nuääri kä kɛn mystery ni ti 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 lär ro̱diɛn rɛy dhuaaran. Dee nyuɔth ɛn ɣöö ti ti ɛ kɛn la cɔal kɛ alien kiɛ cɔal kɛ alien in tämɛ ɛ nɛy tin kɔn tin la kawaini. Ɛn min comment gua̱a̱th ɛmɔ mi tekɛ thi̱n kiɛ kac kɛn jɛ. Go̱rɛ jɛn ɔ bi lɔtdɛ bɛ ŋa̱c banɛ nyɔk jek kä video dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär ɔ jɛn ɔ ji̱n bi channel bi jɛ support bi subscribe kɛ ɣöö bi tin kɔ̱kiɛn bi tin kui̱c kɛ kä gɛy nɛndiɛn naath. Ɛnɔ kä ga̱ykɛ naath bi rɛy tëëkɛ bikɛ cua liŋ ɛ gua̱a̱th mɛni bia te mal.